Te uaisei, sola e kmal ungil tutau el mer kid a rechad er a Belau el rokui, el chelecha el sils el ongeua el ureor, e ng kuk temel a Senator Regis Akitaya el me tuobed e report a ikel urerel er a ikal kuk mla mo merek el eua el rak, me chelecha el taem e ng kid el obengkek el ngar er a studio, me ak mo msa techall el ta el sikang, me ng mo sebechel mo oba a urerel el ikel ngii a lekildmokl, me a ikel kuk mlo diak sebechel kudmokl, me ng dirk medechel er a committee er ngii. Kid a medengei el uasei ngka el Senator Regis Akitaya, ngkang a chairman er sel Youth and Social Welfare er a Senate, mo explain a ikel rokui el telengtengil a urerel. Ngka el chad a dirrek el kmal blak a rengul el kirel a dirrek el a ikel tekoi me a lechub e ng bek el telengtengil a uldasu me a tekoi el kirir a tirke el disabled me a lechub e te chitechut el chad. E sola e kmal concentrate a tekoi er a youth el dirrek el sel kumes er ngii, di blechoel obengterir a rengalek er tia el PNOC, e dirrek el ngar er a ikel rokui el activities el PNOC a involve. Me ng mer tiang e sola mo tuobed a ikeikid el rokui el urerel, e kemiu a rechad er a Belau a mo sebechiu el mo medengei, ng diak el ngerang, ng diak el sebeched el remember a bla lekedmokl ngka el chad el eua el rak. Me tia kid a techall el sebechel me tuobed e solang el lmuut el omeklatk er kid er a ikel ngii a lekildmokl, me a ikel kuk ureor el mle assign el mo er a committee er ngii e ng kudmokl, me a ikel kuk mlo diak a taem, ng dirk medechel. Me ng ta el sikang el mo sebechir el orrenges er ngka el chad, e sola e dilu er ngak el uasei a lebo er ngii a taem, e solang meskemiu a techall me ng mo sebechiu el oker a ker el mo er ngii. Me a dal uaisei, sola e kmal ungil tutau el mer kid el rokui, e a rokui el sus me a telengtengil tia el program a ngii a mo mengetikai er kid er chelecha el tutau, me aike di mo mekedmokl el oeak ngii. Okay, me a dal uaisei, kmal ungil tutau el eko er kau, e Senator Regis Akitaya, e ak meskau a line er chelechang me ng mo sebechem el mengedecheduch er a rechad er a Belau el orrenges er tia el program er chelecha el tutau. Me a kmal mesaul e Senator Diaz, me a ungil tutau el mo er kau me a rokui el chad er a Belau. Ak nguu tia el techall e osus er a Ibedul me a Reklai, me a rokui el Belau. Dirrek el ongeru ng kmal mo osus er a Bilung me a Ebil Reklai, me a rokui el mechesil Belau, rokui el ulemechell er kid, me a mecheliu er kid, me ng sebeched el chad el mei chelecha el sils. Ak dirrek el mo osus er a chetengakl el President Toribiong, me a Vice President Kerai Mariur. Dirrek el mo osus er a rokui el senators me a redelegates me a rokui el chad er a kabelment me a rechad er a beluu er a Belau er chelecha el tutau. Lastly, Senator, ng soak el nguu tia el techall e congratulate er a Governor er a Oreor, Governor Adachi, me a kabelment er a beluu er a Oreor. Er chelecha el mei el weekend, e kede celebrate a 29th, alii, 29th anniversary er a Constitution er a Oreor. Me ng di uaisei, Senator Diaz, e bo domuchel er a urered. Kid a ngar tia el me ocholt a summary er a urered er tia el mo merek el rak. A mo merek el eua el rak, as senators. Kede ngar tia el omtechei er a committee er a Youth Affairs, Social Welfare and Culture. Sei kid a ngak a miltutk el mo chairman er ngii, me ak mereng a suliu er a senators el tiletkak el mo er sei. A vice chair er tia el committee a ngar er ngii a chetengakl el Kathy Kesolei, a re members a ngar er ngii a Senator Baules, Rudimch, Whipps, me a Remengesau, me a Toribiong. A sel uaisei, tia ua kora kekerei el committee, Senator, ng di ng mla er ngii a kleuid el Senate bills el me tmuu er a committee, e chimo er ngii a mlo llach. Ng mla er ngii a 19 el Senate resolutions, ngii el rokui a di mle adopt, except for one, me ng ua el 18 a mle adopt. Ng ngar er ngii a 13 el Senate joint resolutions, aike el resolutions er kid me a rechad er a House el mo dmak e otobed. Ng ngar er ngii a teblo el House bills el me tmuu er a committee er kid, e ngii el teblo a di mlo llach. Ng ngar er ngii a kleai el House joint resolutions el kuk bla el initiate a rechad er a House e mal mei, me aike el kleim er ngii a bla el adopt. Altogether, Senator, ng ngar er ngii a 53 el bills er a Senate el kid a mle ureor el dmak el rokui el meruul. E ngak a di mlo sebechek el introduce a 24 a bills on my own. Me aike kid a ua el kora summary, me a le uaisei e bo kulemolem el smaod aike el bebil er a urered. Me ak mo resolutions. Aika telkib el betok el bills me ak di mo mas aike el bills el mla me through er a committee er kid. Me kede mo omuchel e Senator el ngar er a ikel House bills el ngar er a status table er a tia el committee er kid. Me ng ngar er ngii a House Bill number 8-15. Tiang a bla le introduce er ngii a Delegates Isechal Nabeyama, Rafael Andrew Macasolei. Tia sel bill el mo increase a penalties er a removal me a lechub e ng kede melemall a ikel historical sites. Me tiang a dulureor er ngii er a ongedei el buil er se er a 09. Ng mlo merek a urerel er a mla er a House e mei e kede oureor er ngii se er a uchei er a end er a rak, e ng mlo llach el mlo 8-16, RPPL 8-16. Ng ngar er ngii a uldasu el mo llach el bla le introduce er ngii a rokui el delegates. El ngii a mo provide a discounts el mo er a senior citizens er a stoang me a restaurant me a hotels. Tiang a dulureor er ngii er tia el mla merek el session er kid, e ng kede mle adopt er ngii e nguu el lmuut el dochel a uldesued er ngii, e ng mlo er a House e sei kid el kuk medechel er aika el joint committees er a House me a Senate. Dirrek el ngar er ngii a llach el bla le introduce er ngii a chetengakl el Delegate Merep. Oh, hale. Aike kid a aike el kuk llach el bla le offer a House of Delegates. E ng ngar er ngii aika el House Joint Resolutions, ng ngar er ngii a chimong el bla le introduce er ngii a Merep, sel expression appreciation el mo er a state er a Melekeok el uldersii a chutem er a Melekeok el mo house er a Palau National Archives. Se mle er kid me ng mlo merek el lmuut el mo er a House me ng mla mo tekoi. Dirrek el ngar er ngii a ta er a resolutions el bla le introduce er ngii a Merep me a Isechal me a Rafael el congratulate er a team Ngerbeched er a kuk tekoi er a Major League. Ak mo skip a bebil e Mister Diaz, le Senator Diaz, le ng soad el di highlight a ikel kora meklou el resolutions. Ng ngar er ngii a ta er a resolution el bla le offer er ngii a rokui el delegates. Tia sel resolution el ochotii a klou el klengiterreng er a Olbiil er a Kelulau el kirel a omerolel a Delegate Kerdens Mear. Dirrek el ngar er ngii a resolution el bla le offer er ngii a Nabeyama el ngii a olecholt er a appreciation el mo er a PNOC me a rengalek er a klekool er se er a 7th Micronesian Games. Ng ngar er ngii a resolution el bla le offer er ngii a Delegate Eldebechel el mo urge er a remechesil Belau el mo initiate a tekoi er a tradition el obengkel a democratic system. Ak skip a bebil e lak kede kuk mo er a ikel Senate Joint Resolutions. Ng ngar er ngii a resolution el bla le offer er ngii kid a resenators el rokui el commend er a Doctor Ulai Otobed mo er a dedication er ngii el kirel a ureor er a hospital. E kede mlo tutkii sel obstetrics ward el mo ngak er ngii el kmo mo Otobed Wing. Ng ngar er ngii a resolution el kau el chetengakl el Senator Diaz a mle odersii el mei er a ulaol, me ng mlo oureor er ngii a committee. Tia sel resolution el recognize e congratulate er a Neko Marine er a 25th anniversary er ngii el ungil kombalii er a chelsel Belau. E Senator, me. Kabong. E de go back el mo er sel resolution el mo er a Doctor Otobed. Kabong. Sei kid el ngar er ngii a medical ward me a surgical ward, e sei kid el ward el molekoi er ngii a se kede mo name er ngii el after a Ulai. Oi. Sei el omekedong a se ng OBGYN, sel blil omechell er a redil. Obstetrics. O, oi. O, me sei kid, kede di, me di de beketeklii me er kid a chad er a Belau el uasei, ng sel blil a domechell er a redil er ngii, OBGYN a ngklel, e. Me ng ko mo medengelii el uasei sei kid a ta er a lulengedmokl er ngii ngka el senator er kid, okay? Te olemolem e Senator Akitaya. Me a uaisei, tia kid a kuk chimo er a resolution, tia sel dulu el tobed er ngii, a kumdasu ngak me kau a tobed er ngii el mo commend e recognize a youth er a Belau. Se er a organize er tir el mo mekdebechii, di mle tir el rullii a non-profit corporation er tir, charter er ngii, ngii a mlo ngklel a Palau National Youth Council. Se ta er a kmal da er ngii el ureor e te di mle tirka kid el youth a mo dmak e ruchelii a organization er tir me ng ngar er ngii a lmuut el kleim er a resolution se senator el bai di diak el sal obtingel me ak di soak el mo mechei. E kid dolemolem el mo er a ikel kuk senatorial bills, ikel bills el bla le offer er a senators el mei er a ulaol. El ngii a mle er a committee er kid me kede oureor. A kot el bill el mle er a committee, senator, sel bla le offer er ngii a Senators Remengesau, Kesolei me a Oilouch, me a Sebeluu me a Baules, Toribiong me a Whipps me a Eledui me ngak. Se sel mlo activate er tia kid el Palau National Youth Congress. E tia dulureor er ngii me ng mle pass e mlo er a House e totebedii el mo er a President. E a President a mle refer er ngii back me ng kora mla er ngii a klou el concern er ngii me ng mlo tia kid er a lemedechel er a committee el mei. Ng di ta el sei kid a ureor el mla lmuut el return el mei er a committee. Ng ngar er ngii a Senate Bill 8-71, tia el bla le introduce er ngii a ngak el Senator Kesolei, el mo establish er a Research Review Board. Tia mlo end up e kede table er ngii le ng ngar er ngii a lmuut el ta er a bill el uleak ullel el bai mlo ureor. Ng ngar er ngii a ta er a bill el bla le introduce er ngii a ngak el Senator Whipps, ngii a nambang er ngii a 8-116. Tia sel bill e senator el promote er a Palau official language el ngii a mo kirel el obengkel a ikel advertising signs el ngar er a outside, ng kirel mo llechukl a tekoi er a Belau el obengkel. E ngii a ngar er ngii a lmuut el chimong el bla le introduce er ngii a Senator Kesolei, el number er ngii a 8-146. Mo create er a Bureau er a Social Service er a chelsel a Ministry er a Community and Cultural Affairs. Tiang a blo debetik er ngii el kmo se ng di sebechel a executive branch e kudmeklii, me ng ua de ngiluu el mo mecherei le ng ngar er a chelsel a jurisdiction er a administration. Ng ngar er ngii a ta er a bill el bla le introduce er ngii a ngka kid el osisiu el mechas a ngak el Senator Kesolei, 8-182. Ngii a mle uldasu el mo establish er a Research Review Board. Tia sel board el ulemdasu er ngii ngka el mechas el domekdubech er ngii el mo monitor a ikel research, especially a ikel research er a rechad er a outside el me tmuu er a Belau, el mo touch a tekoi er a culture, a tekoi er a siukang, me a history er a Belau. Le kede bekikl el kmo se ng bebil er a taem e te mo lochoid a facts, e kmal otobed el mo hong, me sei kid a mle uldasu. Tiang a bla de pass er ngii er a December 8 er a 2011, me ng ngar er a House of Delegates. Ongingil e tia kid el last el bill el mle er a committee, a bla introduce er ngii a Senators Oilouch me a Chin. Tia 8-198. Tia sel uldasu el mo llach el mo initiate er a Palau Cultural Village er a bebul a Babeldaob. Tia dulureor er ngii el mo July 2011, e mla pass er ngii el mo er a House, me ng dirk ngar er a House a kumes er tia el status, e ng locha di mlo er a kot el omenguiu e medechel. Me sei kid a ua longingil a ikel rokui el ureor el mla me tmuu er tia el committee er a YASWC. Me ng mla er a Senate me a House el mei. Sel domes a record, e ng di mle a rokui el bills a mla mei e tuobed, e ng di mle chimo el sei kid el bill er a Senator Kesolei a ua el blo el medechel e ng ngar er ngii a klisichel a administration. Me a lsekum, a lsoam e Senator e bo dosaod a ikei kid el bebil er a llach el ngar er a tebel er a uchei er a debo er a ikel kuk bebil er a ureor el kuk di ngak el senator a ultobed el mei er a ulaol. Me aika kid a urerel a committee. A urerek a ikel kuk Senator Akitaya el ultobed, a lsekum ng sebechel e bo de break e de bo er ngii er a chelsel a 1 minute. Me a lechub a lsoam el mesaod aika el bla kpass e dosaod el terung er a. O, e kemiu e ng ngar er ngii a bebil er a comment el soak el kmung el kirel aika kid el bla pass el rokui, e a uriul se kid e de bo er a commercial break e de lmuut el mei. Okay. Chelechang e ke melekoi er sel sei kid el culture center el mo er ngii er a Babeldaob, se er a introducing tirke el teru el rubak. E sola e se ng soak el idea le tia kid a uchul e Senator Akitaya. Ng mla mo merek a compact road. I see. dengki, me a betok el sei a Melekeok a mo sewer e ng ngar er ngii tia kid el domdasu er ngii er chelecha el mo meruul er sel pilot project el mo er a Irrai a lsekum ng pass. E kede mo sebeched el install er a osisiu el system er aika el bek el state. Me ng a lsekum kede ngar er a Olbiil er a Kelulau e sola e mengedmokl a llach, me kede kuk di olengit el uasei bo lsebeched el omdasu er a development er a Babeldaob. Oi, e ngii a kumes e ng osengesii, el sel cultural center, a tourist a lsekum ng di tuobed er a hotel el mo cultural center, ng kuk diak el sal ungil. A ua er sel dula se ng Polynesian Cultural Center, el ngar er ngii a kid el ngloik er a rechad er a Hawaii me a Tahiti me a, aike er chelechang a kede omekall el quite distance, e? E merekong sel debong, te mesa beluu el mo, ngii a ngar er a remote area. Me ng kora ungil el uldasu el uasei, ng bo lsebechel el ua tia kid el lsekum a House a mo diak a temel kudmeklii sei, el kuk besis me a beches el Congress, e domes er sel mo ungil e ng sel kebesengei e ng diak a ngodech el activities el tourist a mo er ngii, e diak a di tir el rokui a melchelebakl. Ng uaisei. Ng kmal, ngak a uchul me kede mlo meringel el oureor er tiang, me ng kmal mle mereched a urerel e tuobed er a Senate. Le kede oumera er ngii el tekoi. Uaisei. Tia el omes er ikel program el kau a meruul, kau me a rechad er a PVA. El kmal di meseked sel ta el bo er ngii, kmal meseked me a rechad er a beluu a semeriar el mong. E ng ngar er ngii a mekekerei el income er tirka el locals, el ngar er ngii a mekekerei el oterulir. Kid tia el mla, kede mla taste er ngii, ng ua bla de sel redechel a ua ikakid el ureor. Uaisei. A kumdasu e kede mla kudmeklii sel kekerei el ngar er a Bethlehem er a every other month, me a lechub e ng every month, a rechad er a Ngardmau a meruul er ngii er a every so often. Oi. Ng mla mo kired el formalize er ngii, e kudmeklii a national center, el bo er ngii a ua ikakid el activity le ng merang. Promote a cultures, promote a cultures me a rokui. Ng di a retourist a lemei, te kuk di mo er a chelebacheb e a lekebesengei ng ua sel mera el kuk diak a activity er tir me ng dirrek el comments er a retourist, ng kiriu el rullii a ta er a basio, mo er ngii a night activities er tir el ngar tiang. Ke kora mention er a tekoi er a tourism, me ng mekltkak er a chimo er a tekoi er a uchei er a start er a show e ng mla er ngii a call el mla er a PVA el mei. El ouchais er ngak el uasei tirke el Palm Tours, tirke el magazine writers, newspaper, television and radio, a rechad er a Russia a ngar tia er chelecha el sils. Oi. Oi, me ng ngar tia el schedule el mo meet er tir, mo er ngii a lunch er kemam er a Drop Off Bar and Grill er a 11:30, e solang e tirke el chad el mlei, tirke se er a ki bo er a Russia ki mle meet er tir, e mle make a arrangements el obengkel a United el mo sebechir el help er tir el fly el mei er a Belau, e kede mesterir a free room, e solang e tir a visit a ikel rokui el sites, tourist sites er a chelsel a beluu er a Belau me a hotel. E merekong e package a ikakid e ng mei el mo er a Russia, e help el ikang, el market er a beluu er a Belau. Oi. Me ng di soak el dulii se kid me kede mo medengei el uasei a tekoi er a tourism, diak, lak momdasu el uasei ng campaign me ak kora mla mo ngosonges a temek el obengterir a rechad er a PVA, no, me a ungil merael, e matter of fact, kede mo break, sel kumes a ikel ochur a lsekum ng going steady the way it is right now. E kede mo beat our own records from last year. E solang e soak el dirrek el mereng a sulem e Senator Akitaya le ng se er a kulengit a ikel betok el ngeso el kirel a tekoi er a udoud el omekdubech er a tekoi er a tia el mo er a Russia. O, e kom kmal mle instrumental to this idea. E le ng diak el sebechel a di ngak el tang e krellii. Joint efforts er a rokui el senators a mlo dmak e solang e kilengei er se kid el udoud el mo fund er tia el mo er a Russia. Tirka kid er chelechang el mla mei, e kede mo market er a beluu er a Belau, me ng mo meklou a rengmiu e solang a kumdasu a Belau, economically speaking, is gonna be in good hands. Le kid tia el omes er se kid el 44 million, el 45 el surplus er chelechang a kmal klou, me ng ungil a rengud el uasei tia el administration a dirrek el ngar er ngii a two surplus er ngii er a 4 years, and 2011 me a 2012 a mo er ngii a surplus. It never been done before. Okay? Bai se ng diak a di comment er tiang. El a kede omes er a redechel a urerem e Senator Diaz. Ng mla er ngii a ngechel sel klungel a udoud el mulengit er ngii el mo er a omerael el mo promote er a Belau er a Russia. Ak mle klou el udoud. Me ng meringel, dirrek el kede chelebangel er ngii el senators me a delegates, e ng ua el kora mle telkib el questionable. Ng uaisei. E a ng writers er a beluu er a Russia a ngar tiang. Ng uaisei. You know, sei kid a rodech el domes er ngii, le writers a loluches, ng operate er a magazines me a TV el mo er a beluulechad. Ng uaisei. Tia kid a redechel a ureor el moruul er ngii. Ng uaisei. Investment well, kede mle invested well a kumdasu el olab a udoud buai. Le ng diak desa udoud er chelecha el sils, e tirka el riders el mei. Di le kede omes er a ngeruchel, kede omes er a klukuk el mong, sei kid a rodech el kumes er ngii el mera el mei. Kede omes a kid el arrival numbers, e ng increase er a every month. Sel bo lemerek tia kid, sel go back e merekong e start el market, e ngii a merael. Bo kora de chutem a rak er a kisa er a ki bo er a Russia. Ng di kal ureor a klekangkodang a kot el meoud el tekoi. Ng sebechem el ke mengedmokl er ngii er a chelecha el sils e diak mo sard el mo maybe a year to 2 years. Le ng merael a marketing me a promotions me ng mo klou a renguk. Oi. Ng mo meringel el omstop er ngii. Ng uaisei. Ke kirem a lmuut el omekedechor a hotel me a ngera el mo accommodate er tir e tia snowball. Ke medengelii tia el tekoi. Ng uaisei, ng uaisei. Let's go ahead and continue. Okay, me de bo er a short commercial break, and then when we come back, we go into the second part of our program. So please stay tuned for these commercials, and we'll be right back. Are you looking for a way to beautify your home or make your office space more customer friendly? Hiromi's Flower Shop can help. Our beautiful fauna can lively up your home or office where anyone will feel welcome. Every plant in our inventory is personally tended to and grown with care and are available for rent or sale. Come and see our beautiful collection of plants and flowers today and see what they can do for you. We also offer delivery service free of charge. We're located in Medalaii next to 7 Eat Restaurant near Happy Landing. For inquiries or appointments, call 488-4614. Come on down to Riptide Bar and Grill, where we offer a private and quiet beach with a panoramic view of Malakal Harbor. At night, you can step up to the bar and enjoy our fine liquors or ice cold beers. And if you're looking for an exciting nightlife, we offer stage shows on Friday nights that's followed by a live band for you to dance the night away with the locals. For a relaxing day or an exciting evening, Riptide Bar and Grill is the place to be. We are located in Malakal Harbor next to Palau Transportation Corporations. For inquiries, call 488-3486. Are you looking for a way to beautify? Ungil tutau el mer kid el rokui, kede mei me soiseb er a second part er a program er kid. E solang e sei kid el kora mle telkib el silence er a radio. Oi, ng aki mla er a commercial, e sel debo er a commercial e ng diak dirrek el diak el tuobed a radio, mla er ngii sei kid el telkib el silence. But anyway, ungil tutau, e ng ungil tutau el eko er kemiu me a Beliliou me a Ngeaur, ungil a rengmiu ng diak lorrenges er tiang e omes er ngii er a Superstation WWFM, a dirrek el Channel 26. E tiang a show er a Senator Regis Akitaya, e solang a tia er chelecha el meruul er sei kid el uasei ng term report. Belkul a mla sei, sel one term er a 8 OEK, e ng ngar tiang el report er a urerel. Okay, me ak kmal di soak el olturk er kemiu, e sola tia de nguu a rengak el ouring e ngar er a outside el mei, ng ua line e ng msa Senator Akitaya me bo lolemolem er a program er kid er a tutau. Senator Akitaya. Me uaisei, kmal mesaul e Senator Diaz e dolemolem e. E le kede mo er sel section er a part er a program er kid el soak el mo list e smaod a bebil er a uldasu el bla ngak a mla offer el mo llach. Me ng soak el di mo list a, ak mle mention el kmo se ak mle, di mle, ngak a mle introduce a 24 el uldasu el mo llach er chelecha el mlo merek el eua el rak. A ta er a kot el bla kintroduce er ngii el uldasu a mo establish er a building code, e Senator. A building code a mla mo taem a Belau el kirel el building code. Me ng diak deluut el mo face er a uasei el development el mla er ngii er a Kesebelai er a Irrai. Me a diak de bo domekdechor a meklou el omekedecheraol, like hotels, el mo operate a ngar er ngii a desiu el mo uchul a kodellii a rechad, especially a rechad er a Belau. Me a building code a bla kintroduce er ngii er a June er a 2009. Kede ulureor er ngii el mo oureor el obengkel a SLM. Se mla er ngii a project er a, el mla er a eungel a Minister Ngiraingas. El tir a mle touch a bebil er a development el mo to realize el kmo uasei a building code is a must er a Belau er chelecha el taem. Senator, ka me kulturk er kau e. Ka bo. Kid a ousbech aika el terms. E kau me ngak a understand, ng di betok el chad er a Belau a diak el understand, sel bla ta, di a se ngera el charm a building code. Okay. Me de sodii el uasei a building code er chelechang a uasei se ng mo mekedmokl el oeak kemiu el engineers, a uasei omoruul er a sidewalk e ng tela el PSI. I see. Ng tela el pound, square inch, e. Me ng sel ngochotii a klisichel e beluu, sel doruul er a building code a se a lsekum ke meruul er a sidewalk e no less than 3,500 PSI, se di example, e. Me a lsekum ke haiseng er a blai, e solang e ng ngar er ngii a ikel dulu el uasei Romex, tela el gauge, a mo er a stop, me a sei kid a lolekoi er ngii ngka el senator, ka me lmuut el smodii el mo ko me a teletelel a building code. Ng di, in general, a building code a ua ikel llechul a omekedecheraol er a ngii di el ngerang. Ng ngar er ngii a minimum el klisichel a sment er a rael, me a lechub e ng minimum el klisichel a asphalt, er a accept er ngii a government. Ng kirel mo er ngii a llach el oltirakl er ngii a rokui el omekedechor. Ngii a llechul a government el doltirakl er ngii e omekedechor. E mo er ngii a inspector er a government el make sure, e. El aikei kid el sel llach a ngar er ngii a inspector sel ngar er ngii el make sure el kmo kau a omekedechor er a blai, omekedechor er a ngii di el ngerang. E ng kirem el oltirakl er a minimum qualification. Ng ngar er ngii a minimum el seng el omousbech er ngii el haiseng el mo er a stop me a ice box. Me ng ngar er ngii a kuk mekekerei el seng el sebechem el ousbech el oltobed el di mo plug in a rua light. Kmal klokl a kakerous. E sel bo lak de sal medengei, me bo dola mekekerei el seng el mo oba dengki el mo er a stop, e ng sebechel mo er ngii a seseb. Sei kid a uchul, sei a ultutelel a building code. Me a bai, kid a uchul me kede dirrek el telemall aika el blid, kede di me a ngii di el baeb el sebeched el afford, el mo me aika el conduit el kirel blil a seng, el mei me ng bebed er a ralm, me a lechub e ng bebed er a sewer. Uchul me kede omes el kid a rehutsul a chad el diak dodengei, a mo di dolai e kede osiik er a beot a cheral. Ng di lak mnguu sel mera el kirel mo er a sewer. E a uriul el taem e ke lmuut el mo melai er a lmuut el chimo er a baeb, le ng metemall, ng obached el kmal meliliut. Me ng lmuut el mo cost er kau a klou. Kid a uchul me kede oureor er a building code, a kmo se ke rullii a klalo el oltirakl er a ikel kirem el ousbech, me ng diak mluut el mo spend a udoud er a uriul. So one you, okay, aika a mla mo er a test. E ngar er a beluulechad el rokui a mla mo code. Ngar er ngii a teletelel, e kom kede er a ngii di el ngerang. A ua Merikel, me a ikel meklou el beluu a mla mo er ngii aika. Sel obo er a stoang el mo mechar a baeb me a seng, e te oker el kmo se ke meruul a ngerang. O ng kirem el mecherar a minimum, tia kid el klungel a baeb. Me a lechub e tia kid el klungel a seng. Baeb er a Mekald, schedule 40, schedule 80, oi. Kmal, kede mesa betok el practice er a beluu er a Belau. E kid a mla mo kired el ngoriakl el mo er a level er a meklou el beluu, le kede mla mo mekedechor a hotel. I see. Kid a mla mo mekedechor a 80,000, 100,000 dollar blai. Mla mo kired el ngar er a certain standards el omekdecherur a 100,000 dollar blai, e worth 100,000 dollars. E tia el tekoi el molekoi er ngii a sei, a rokui builders er a chelsel a beluu er a Belau a mo oltirakl er sei kid el I see, sei kid el requirements by building code, e? Oi. Me sei a mo bibiliar a omekedechor. Sei a mo bibiliar a rokui el omekedechor. Okay, e le kid a mo bibiliar. Dirrek el guideline el ousbech er ngii a government, e meruul a urerel. I see. Me ng diak di lerellii a rael er tiei, e a kuk te bo er a klukuk e mla bached, mla mongkang, ke mekerang. A teletelel a de cut er a chutem, me ng dirrek el ngar er ngii a teletelel er a engineering perspective. Okay. Me ng complicated el tekoi. I see. Me ng diak dorreched el meruul er ngii, ng di ng kired el rullii. Kede mla oureor er ngii el obengkel a SLM, e merekong, a resenators a mla mesumech er ngii, e mla ngii el mo er a House. Okay. Me a rechad er a House a mesuub er ngii. I see. Sei kid a status er sel building code a kumerang el kmo se ng a lak el mengar er a rak, el medechel me sel next lolbiil el bo le take up er ngii, el pursue er ngii, le a kumdasu er ngii ng kmal critical er a rolel a development er a beluu er a Belau. I see. Okay, Dolbo. Kmal mesaul el mla explain er a building code me kemam a ki mla medengei er a Okay. Me kede melemolem e ngar er ngii a ta er a bill el bla introduce er ngii, tiang a mo regulate er a rechad el omekall a taxi. Tia kuk a kekerei el tekoi. E ak mla er a kemeldiil a one er a rechad er a taxi a omondai el mer ngak er tirka el bebil er a rekaliks er ngii el omekall a taxi. A rechelaol me a remekngit a burir me a remekngit a record er tir. Me chelechang a uldasu el mo llach, me tirke el mo omekall a taxi el uker a retourist el kmal dousbech er tir. A lak el bo er ngii a telkib el screening er tir me te mla. Sei a ta er a di kekedeb el omesodel sel uldasu. Le ng uaisei, a rechad er a taxi e mle kot el uker er a reokiak er a airport. E chelechang mla mo diak, le mla mo er ngii a bas er kid. Di sei er a ngar er a mong, el chad er a taxi lined up el mong. E kede dirrek el mo bekikl er a retourist a bo el tour er a mlil a chad el diak lodengelii, el telkib el bul a rrom. El ngar er a Irrai el mei el klebesei. Ngak a tourist e ng diak el soak el face a ua ikid el situations el dirrek me a ul. Ak uldersii sel uldasu el mo llach, me ng dirk mesuub er ngii a committee. Dirrek el ta er a uldasu el kuldersii el mo llach el 8-88 a mo melisiich er sel mo create er a bureau er a chelsel a public, er a chelsel a ministry, specifically it's an engineering bureau. Me ng te mo er ngii a demand el mo er ngii a remeral engineers er a chelsel a government el omes aika el rokui el ureor el loruul a government. Okay, a kumdasu e sei a ta er a kot el klou a ultutelel el lak dengar er ngii, ng diak el sebeched el ngoreakl el mo er bab as we develop. Tia kid a ta er a dechau a ngar er ngii, ng di mirrael. Tia sel uldasu el mo llach el kultebedii el 8-94, el ngii a smisichii a obis er a special prosecutor e senator. Tia a timiu, di kom kilengei er ngak le kom milengmes er ngak me ng mirrael el mo er a House. Tia sel uldasu el mo llach el kmal mo clarify er sel division me a ngerechelel a kerensel a obis er a AG, el mo ileakl el ngii me a obis er a SP. So no matter what, el chelecha el taem e ng dirk llach a obis er a SP el dirk ngar er ngii. Me a uchul me kultebedii tiang, le ng mlo er ngii a ngecher el kmo se ng a AG a ngar er ngii a ikel bebil er a situations el bo le face a conflicts er ngii. Bo tua el kora mo metitur el pursue er a case. Sei kid a kuldersii tiang el uldasu el mo clarify sei kid el tekoi. Ngar er ngii a uldasu el mo llach el kultebedii el mo require a Marine Resource er a ikel project er ngii el omekeroul a kim. A kulemdasu a se ng mla mo kirel a Marine Resource el dirrek el ngosuir a chelemellel Belau. Me kede mo tedobech er a ikel kim el produce er a Marine Resource el kmal mo dualm er a kerreker. A ta er a uldasu a skip er sei. Tia, ak di mo er a ikel kumdasu e ng kmal oberaod e meklou a ultutelel er ngak e Mister Diaz. Me a ngii a uldasu el namba ngar er ngii a 8-145 el mo require a Ministry er a Education el rullii a sports el mo ta er a curriculum er a skuul. Le kid a medengei, ka medengei el kmo ngak a chad er a sports e Senator Diaz a kumerang er ngii el tekoi. A rengalek a lemechesang er a tekoi er a sports e ng mo mekesai a temir me a techellir el touchakl el mo er a chelebirukl. A tekoi er a sports a ngar er ngii a mellomes me a leklebesei, me a tekoi er a delengerenger a ngar er ngii a mellomes me a leklebesei. E a de occupy er a rengalek el mo er a sports e te develop er a bderir me a bedengir el mo omdasu a ungil. Ng mo klou a techellir el diak el bo er a mekngit. Ng ngar er ngii a uldasu el mo llach el 8-150 el dirrek el ngak a mle offer er ngii. Ngii a mo rullii a minimum wage el di mo er a rechad er Belau. Se betok er kemiu a ulemetok er ngii, me ng dirk ngar er a committee er a Ways and Means. Ng di tia kid. A rechad er Belau a chelioch er a renguk. Me ng locha mekngit er a tekoi er a siobai. Ng di ngak a ulemdasu me sei, a lsekum ng mo er ngii a wage increase, e ng mo kot e te chad er Belau. Sei a uldasu el kngiluu el msa me ng ngar er a committee. Kngiluu el meskemiu me ng ngar er a committee. Ng ngar er ngii a ta er a uldasu el mo llach el bla k offer er ngii el namba ngar er ngii a 8-163. E ngii a mo prohibit er kau me ngak me ng diak domekall e do operate a cell phone, le ng mo uchul a accident. A de accident el di kid me te kmal di ungil, di sel do cell phone, de ngii a ngalek. Sei kid a uchul me ak mo omdasu er tia el mo llach. Ng ngar er ngii a uldasu el mo llach el kultebedii el namba ngar er ngii a 8-174. El ngii a tekoi er a environment, Senator Diaz. Tia mo require tirke el import a cheluch el mei er a beluu er a Belau. Ng ngar er ngii a teblo el kombalii el ngar tia el Belau el import a cheluch el mei er a Belau. El mo require tir el maintain a kmal klou el insurance. El kid a mo ousbech er ngii el cover a lsekum ng mo er ngii a accident me ng mechubel a cheluch er a debel Belau. Me a lechub ng bebul a rael er a Belau. Ng ngar er ngii a ta er a uldasu el mo llach el namba ngar er ngii a 8-181. El ngii a mo designate er a Ngchesar, sel btul a ta er a Ngesang er a Ngchesar, me a port er a Beliliou, me a Ngeaur, me a official port of entry er a beluu er a Belau. Ng ngar er ngii a uldasu el mo llach el namba ngar er ngii a 8-187. Ngii a bla k offer er ngii el reciprocal visa. Sei a kudengei el kmo se ka diak msal oldubech er ngii. Tiang a di mo impose a visa el mo er sei, ikel beluu el impose a visa el mei er a rechad er a Belau. ngar er ngii a uldasu el mo llach el 8-201. El ngii a mo require a rokui el siobai el earn a 100,000, el gross a $100,000 or more er a rak, el mo force er tir me te mo hire a rechad er a Belau el mo 20% er a employees er tir. El chelecha el taem e ng 10%. Di bo dungil el omes e Senator, sel kumes a ikel construction er ureor, ngar er ngii er a beluu er a Belau er chelecha el taem, e te kot el mekesai a rechad er a Belau el ngar er ngii. Me ng ua dolemall er a llach er chelechang. Ngar er ngii a ta er a uldasu el mo llach el bla offer er ngii el 8-224. Ngii a mo extend er a bul er a omeliul a tiau me a temekai. Ngar er ngii a uldasu el mo llach el 8-229. Ngii a mo increase a stipend er tirke el homebound patient. Increase er ngii er a 25 el kluk er a ta el buil. Ngar er ngii a uldasu el mo llach el dirrek el kultebedii er se er a ongeua el buil er chelecha el rak. Ngii a mo impose a fee el mo er a bank, sel charge er kau a ikel service fee er tir. A kumes er tia el, ak mlo check er sel llach el cover a tax er kid er a Belau. E ng se er a dekot el start er a tax er a bank, e tia kid a uaisei el mei er chelechang. A kumdasu e ng mla mo taem el di increase er a tax er a bank, not increase the tax, but to charge a tax er a ikel bank charges sel impose el mei er a customer. A kemam er a kmo outekangel. Ngar er ngii a uldasu el mo llach el bla introduce er ngii el mo impose a 8-236. Ngii a mo impose a control er a price er a cheluch. Le ngak a oumerang el kmo sei a cheral a cheluch sei a kot el klou el expense er kid a rechad er a Belau me ng kired el mo oureor el kirel. A ta er a uldasu el mo llach el bla introduce er ngii el namba ngar er ngii a 8-239, a mo exempt er a rechad er a Belau el mla chengelakl a rekrir er a okolem, mo diak el lmuut el pay el mo Social Security, no matter what. A ta el bo lokolem a rekim, e ng diak mluut el chelsechusem el mo harau a Social Security er a ngii di el ngerang. A ochur me a ngerang el bo lluus er ngii a SS, a tir a mo mesaod. Ng di ng diak bla mo oureor el 20, ng 3 el rak e bla bo lokolem a rekim, e di mluut el dirk mecheliseksikd el harau a ngii di el ngerang el mo SS. Ta el bo m60, e ke kuk mo melai a ikel mle contribute el mo er a SS. Mo er chedau, tia ke mengiil er ngak el mad e merekong. Ak mengiil er kau le ng ulekum ke ngosukak el obechitii tia el otebedii. Okay. A kot el last e Senator a 8-40, Bill 8-40 el ngak a mle introduce er ngii a mo increase er a minimum penalty el mo er tirke el chad er a outside el me ourrabek e merechorech er a debel Belau. E dirrek el chelsel sel uldasu el mo llach e ng mla er ngii a tengtengil el kmo se tirke el rokui el law enforcement officers el pursue er a diall el meruul er a illegal fishing, e metemall, me a lechub e temad, a mo er ngii a compensation el mo er tir. E sei kid e Senator Diaz a ua el summary er aika el bills el bla introduce. Me ak di nguu el mo er sei kid a lsekum ng ngar er ngii a soam e bai dosaod kung e. Oh, tia ng ngar er ngii a, dirrek el ngar er ngii a temed el mo. Komi. Ng ngar er ngii a kede er a tekoi el soak el kora di kau me ngak a dedu el kirel. A kot e solang e diak me, e bo mtechei er kid e moureng er a 68th anniversary er a liberation er a beluu er a Ngeaur el mo er ngii er chelecha el Sabadong. Uaisei. Diak me ng, uaisei, kmal mesaul el omeklatk e kid a rechad er a Ngeaur a ngar er ngii sei kid el sils er kid el mle kirel el mo er ngii er a earlier this month. E ua el kuk mla mo mekngit a eanged me te mle postpone er ngii a kabelment er a Ngeaur, me ng soad el nguu tia el techall e congratulate er a kabelment er a Ngeaur me a rechad er a Ngeaur el rokui. Hopefully ng mo telkib el miusech, mo ungil a ceremony er chelecha el mei el Sabadong, te mle reschedule er ngii el mo chelecha el Sabadong. Congratulate er tir me a kau me a rokui el chad er a Ngeaur. E sola e di bo kdechel aike, Senator, el uase Governor Maria Gates Meltel, me a dirrek el President er a Olbiil er a Ngeaur. Me kom kmal ungil medengei el uase ng diak el ki mo osiik a excuse er kemam el diak ki mekong. Di kemiu tia el omes er ngak er a bek el sils el olengeseu er a rokui el remurt el sorir el mer tiang. E le tia kid el klukuk e solang e ng kuk me e remurt el mo delegate er a Ngeaur el Mario Gulibert el dirrek el schedule el mer a klukuk er a 8 o'clock. Aika kid a a milechellak a klou er chelechang, a ngar er a morgue, me ng kmal kuk di chelsengul a bedengek. E a kumes a schedule er kemam el senators er chelecha el mengedecheduch er a rechad er a beluu e kmal di blechob. Me a lsekum ngak me a Senator Akitaya a mo diak a sebechemam el kong, e please te understand el uasei ng kmal somam el kong me a rengmam a obengkemiu er sel sils, e ng di bo lak a sebechemam el kong, e please te understand. A dang e, kom kmal mesulang. Dirrek el chimo er a tekoi el soak el dirrek el bo mo omtechei er kid e recognize er ngii, a ngak kora orrenges el uasei ng ngar er ngii a omerael er a klechedaol er a rechad er Oreor el ngar er a Guam el mei, se ng uaisei? Ng uaisei, Senator, e tia kid el, I think 29th anniversary er a constitutional government er a beluu er Oreor. Me kede congratulate er a rechad er Oreor, government er Oreor, me a Ibedul, me a Bilung, me a rokui el chad er Oreor. E mereng a sulir. Ngak e Senator a di appreciate, ak di, sel bo er ngii a techellek, ak di show appreciation er ngak el mo er a rechad er Oreor. Le ng diak chad er Oreor e mla kiei er tia el Oreor all my life me ng kmal mereng a sulir. Ak kiei er a Mokko, ng di diak chad er Oreor, ak chad er a Chelbacheb. Me ak mereng a sulir a rechad er Oreor el rokui, e congratulate er tir, ng ngar er ngii a klechedaol el ngar er a Guam el mei er a kebesengei. Me sel dorael aika el hang e kede mo omtetuchakl er a ikel bai, ng ngar er ngii a remechas a mla meterangloi. Me uker er tirka el okiak er Oreor el mei er chelecha el kebesengei, el mo er ngii a celebration er chelecha el weekend el commemorate sel Constitutional Day er a beluu er Oreor, me kede congratulate er a Oreor me a rechad er Oreor el rokui. Oi, e dirrek el me obengkel a Senator e ke kmal eko er kemiu a youth er a Oreor, me a dirrek el a rechad er Oreor, a Speaker, ak kmal medengelii a uldesuem el uasei mle soam el bo kulengeseu er kemiu, ng di ng ngar er ngii a prior commitment el milkedmokl er a uchei er a omolengit er ngak me ak millasem el oureor el meruul er ngii el uasei bo lsebechek el mo obengkemiu er sel chelecha el mei el Sunday el ngar er ngii sei kid el kuk celebration e ungil a di desomiu el meruul er ngii, ng di ak kmal aiamar el uasei ak mla commit myself el mo er a bebil er a tekoi el mo dubech er sei kid el Sunday, me ng kmal diak el sebechek el mo obengkemiu er sei kid el sils. Me ng kemiu a medengei el uasei tia omko ng diak a tia kid el campaign me a rurt er chelechang e ng aki kmal mimokl el kudmokl aikang, ng di aki kora kmal mechesang er aika kid el rurt er kemam me a ikel kuk ua el ngerchelel a Olbiil er a Kelulau el kemam er chelechang, kemam tia el chelebangel er a babier er a president el mei er a president er a Senate el uasei bo mo session e mkedmeklii sel tekoi er a COLA. Kedmeklii sel tekoi er a COLA, le ng mle stop er se er a September 30, me kemam tia er chelecha el mo meeting er a mo ngar er chelechang el klukuk, e probably aki mo session er sel mereched el taem el mo mes er sei kid el tekoi er a COLA, le ng kot el kora mlo smau er ngii a rechad el tir a melai er tia el COLA el oureor er a state government me a national government el melai er ngii. E ngak a uchul ng diak kengei er a tekoi el uasei mo nganget a ududel a ngii di el techang. Sel ta el mnguu a ngii di el amount er a udoud el merkedid tia el ududel a ngii di el chad, e ng automatically adjust er sel mo er a daily expense er ngii me a weekly expense er ngii me sel mengebetii e ng di kuruul a rokui el tekoi. Me ng diak kumerang er sel uasei ng mong e a September el mengubet e merekong e kuk osiik a udoud, ak bai omes el uasei sel ta el lsekum kede nguu tia el nguu el loiang e ng kirel mo permanent. Me a rechad a sebechir el adjust er ngii er a ikakid el expense er tir er a bek el sils, le chelecha sel denguu el loiang e te betok el chad a dirrek el mla mo er ngii a ngecher a rengrir me a uldesuir, le kede ngiluu el mesterir me te kora mla mo smau el oba el kmo se tia kuk mo sebechel er a banking er a ngerang, e mluut el ngubetii, sei kid a kmal kumtok er ngii. A lsekum ke nguu el loiang el bo el permanent, e lak mluut el melubet er ngii. Me ngak a oumera el uasei a uchul e ak meringel osiik a udoud ngak me ak dirkak el kildemek er a House, I mean, a Senate, dosiik a udoud e ng betok a udoud. Ng di ng diak sebeched el di ouchioda, no, ng kired el osiik a udoud. E a dosiik a udoud e aika kid el ongesecheklel a ududir a rechad me a lmuut el bebil er a programs a kirel di merael el mong, di move forward. Ng diak el sebeched el kuk nguu el mong e kuk backwards, le ng diak el uaisei beluulechad. Sel ta el dorael el mong, e ke di mo el mong. A dang. Okay, me sei kid el tekoi er a COLA er chelechang, a ngar er ngii a tekoi tia el osisiu el babier a mlo er a House, me a dirrek el mei er a Senate, me ng mera el cheldecheduch er ngii me aki kmal mechesang, me aki kmal eko er kemiu a rechad er a Koror State, aki eko dum er kemiu el di se hello, goodbye. Ng di ki kmal mechesang er aika kid el meklou, kede ngar er a last hour er chelechang e aika kirel mekedmokl, le ng diak el somam el omes er kemiu el go without COLA. A dang. E a 2013 a ng sei ngar er a sel subsection 17 er sei kid el 2013 budget, E a lsekum a ki mo ngeltengat me a ki lmuut el mengilt el mong, e solang e sei kid a kired el mo kudmeklii el mo permanent el di merekong el domes er ngii, e sei kid el COLA a mo a COLA, cost of living allowance. Belkul a mla sei a bo lebetok a udoud, e ng sebechel el merael el mo er bab, e a kuk bo lemekesai e kede oba el mei er eou. Me ng kemam a retirees er a Merikel a uaisei. A COLA er kemam a slide up and down el di ultuil er a inflation er a beluu er a Merikel. Okay? Me ng sei kid el chelechang a ki mo oureor er ngii, Sumanai, me ikang, bo m-understand er a kulekoi el tekoi, el kirel kemam el ngar er a Olbiil er a Kelulau el ki kmal mechesang er tia kid el tekoi er a COLA. Me a dirrek el ta er a ultuil er chelechang e buai a tia kid a tekoi er a sewer. Ng dirk ngar er ngii a techall el sebeched el kudmeklii tia el tekoi. Kede kid tia el mera el ebesul, me kede mengedecheduch er a rua Mister Gill er a tia el ADB, ng mera el cheldecheduch, me ng kede mera el omengeluch, me a dirrek el kora debate er a delongelam el omes er a mera el ebesul, me ng diak mgive up er kemam, e ng kmal dirk medechel a enough el taem e sebecham el chudechulii tia el tekoi er a sewer el obengterir a rechad er a House, me aki kmal di olengit er a klou el reng er kemiu. Ki kmal di olengit er a klou el reng er kemiu, e sola beskemam aika el sesei el klebesei el maybe ng sebecham el kudmokl aike el teblo el tekoi, tekoi er a sewer, me a tekoi er a COLA. A dang. Okay. Ng di mle kid a soak el kora comment er tia kid el show er kau. Important, Senator, el dedu ikal mo er a buai. Me di kbeketeklii a chimo el tekoi el uasei, alta ng mo mekngit a rengmiu, sel morrenges a betok el tekoi, le sel dengar er aika el deruchall, e te betok el chad a melekoi, el sorir aika el deruchall, a melekoi a ngodech el tekoi me a ngerang me a omekidokl me a ulecheracheb me a tekoi er a blekeu, ng di kemam el teai a diak ki mo uaisei. Aki kuk kmal di mechesang el meruul a ureram, e report a ureram el eko er kemiu, le ki ngmai a tax er kemiu el kmal meruul aika el ureor, me ng a ta er ngii a ki mo ouchais el eko er kemiu, er sei kid el going toward the end er tia el term el kim ngar er ngii. Me kom omes er kemam, aki mera el, sebechek el mle uasei kom mera el ngelekir a mera el chad e majority er a Senate, el a tekoi me a tekoi me a tekoi er a ulecheracheb me a blekeu me a ultelechakl, e ng di kemam a kmal di melemolem er sel course er kemam el teai, el di melekoi a tekoi er a ureor, e ouchais a tekoi er a ureor el eko er kemiu, e sei a principle er kemam el teai. Sei a principle er kemam. Ng diak sebecham el deviate, me a lechub a ki ngodechii sei. Aki melemolem el senator er kemiu, e sola e report a ureram el eko er kemiu, e kemiu a dengchokl e orrenges e decide er sel sils el bo msengkio. Me aika kid er chelecha el tirka el kemam el teai el majority a me tuobed, e merekong e smaod aikang el eko er kemiu, e a lengar er ngii a kermiu, e kom oker me aki meketakl el eko er kemiu, me ng mo klou a rechad er a uldesuiu, me sel bo el temiu el uasei ng techa kiei, ng techa merael, e a rokui el klisiich a ngar er a chimomiu, ng di ki modengei el uasei, kom medengei e ki mla ouchais er kemiu, le kid a bespes, bebil er a taem, le ngka el Diaz me a Regis ngera te mla remuul. E ng di sel ki betia ki mluut el meketakl aika kid a se, o, aki mla obes. Le kede merael el mo meklou el chad, mo obal a bdelud, me kede kuk obes a bebil er a ungil tekoi el milkedmokl. A dang. Ng uaisei. Senator, ng uaisei, ng kmal klemerael el melekoi a senator, aika betok el tekoi el bla ksaod. Ng uaisei. A dimlak bo kungil smaod. Me ng important er a beluu a bo lodengei el kmo sei a omesodel aika el uldasu el mo llach, a kmal ngar er a bleketakl el ngar er a obis. Ng uaisei. Te di omekedong er a luchesii, ng techa er a obis er a Senate, e ng sebechir el otobed a copy er aika el uldasu el mo llach, e te lmuut el mo ungil. Ng uaisei. Rechemuiu e mo sebeched el mo mesaod el mo komakai, mo bleketakl. Ng di kmal betok me ng, A chimo er a tekoi el ak mla dulii e soak el lmuut el dulii, sel tekoi er a Metering Act. Sel net metering. O, net metering. Se betok el chad a diak el understand er ngii, e diak el lesang, ng di sel bo start el oureor. O, e solang te mo realize, ng dimlak sel omosaod, what animal is this? El kuk, kemiu a engineers a kmal somiu el mei kid el tekoi er a rua engineering el mei me kom er a ulal e mesaod el as if ki understand. Di kulorrenges er kau el mo medengelii a omelekoi er ngii el tekoi a sei, that's a good idea. Kale di kuk 1 minute, e di summarize er ngii. Se uldasu el, se bill er a tengakl el chuekii. Se kid el mlo llach, e a kmal ungil a kmo a renguk el president a sign er ngii el mo llach. Sel di melutk el kirel a tekoi er a alternative energy. A lsekum ng ngar er ngii a kloklem el wind power generator, me a lechub e ng solar, mulichututir a blim. E ng produce a dengki el sebechel el mo klou er sel dengki el mo ousbech er ngii. E ng tuobed sel extra el dengki el mo er a PUC, Me ke mo nguu a credit er sel dengki el omotobedii el mo er a PUC. Sei a basic el uldasu er a chelsel sei. Bill. E a beluad a kot el di ungil a di el a sils er ngii, el di free. A beluad er Belau e Diaz a dirkak a ta el fail el ngasech a dengki er a East, e ng melt er a West er a bek el sils, e dirkak a ta el fail. Belkul el kmo uasei, ng di ngar er ngii a energy el available el mer Belau er a bek el sils. Ng kired el utilize er ngii. Exactly. A kumerang er ngii el tekoi. A bebil er a taem e ng mo ua tia el mo uchul, ng mo er ngii a eabed er a delongelel a beluulechad me a sils. Ng di sils a di ngar er ngii. Ng diak el sebechel el mo diak. Chelecha el taem el bla el develop a technology el mo er a kmal ngar er a bab el stage er chelechang. E ng kmal mo efficient a ikel solar panel. Even though ng ngar er ngii a cloud cover, di ng sel kekerei el light el sebechel el shine el mo er a solar panel, diak necessarily directed, directly el ngar er a sils el mong, ng generate a dengki. Me ng kired el omdasu. O, Sebil, a uchei ng di omko ng dimlak a expertise er kau el ngar er se kid el smodii el mer kemam, me aki probably ngiluu el choitii. O, ng di se kid el omosaod er ngii, mesaod er ngii er a ulaol, ng bla uchei me ng introduce er ngii e me ka mo mesaod er ngii el mo lomes er kemam el mo medengelii tia el tekoi. E tia ungil tekoi. A kumerang er ngii el tekoi, Senator Diaz. Ungil tekoi. Me ka mo er a point el kumerang el kmo se ng mla mo kired el invest er a solar power plant. Exactly. Ak a ulekum ak president er a klukuk. Ak nguu a half er sel stimulus funds, invest er ngii a solar power plant. Every year. In 5, 8 years, e kede mla replace a ikel dengki buu. Ak kmal subedau. Ak kmal oumerang er ngii el tekoi. E a cheral a dengki a, A dal e kede mo ngerang. Kede reduce, kede install er a 1 megawatt el solar power plant. Kede mla start el reduce er a importation er a cheluch. Mo kekerei el cheluch a lolai er ngii a PUC. On top of that, e ke mo melai a carbon credits er a beluulechad. Ke medengelii sel concept. El ke promote er a alternative energy, reduce a carbon dioxide el mo er a atmosphere. Se ng ngar er ngii a credit el lolai el sebechel el melai er ngii a beluu er a Belau, e kede save a udoud. Bottom line is, kede start el save a udoud. E ng mo kekerei el cheluch a dousbech er ngii er a dengki buu. Ia, environment a clean. Environment er a clean. Me ng it goes in line with a ikel osengel a remoteklel Belau er chelecha el taem. I see. Tia kid el mla kmeed el ta el sikang e sola, ng diak me kulengit el uase, ng lak mo er a taem e sola kid a ngar tia el mesaod a mera el tekoi a aika el dosaod a meklou a ultutelel er a taem. Diak me kulengit e sola e de open a line el mo er a maybe two, three, four. Lebong, lebong, e kid tia el dirk ngar er ngii a team el bung er kid, oi, lebong. Oi, me de open a line el mo er a ngii di el chad el ngar er ngii a kerir el kirel a ikel tekoi me a lechub e ng ikel ureor el bla el kedmokl me a lechub e ng ulemasech er chelecha el tutau, me kede kmal di limit a questions er kid el mo er a ikeikid el tekoi el ngar er a committee er ngii, a ikel bla el pass me a dirk el bla el rule me a dirk el oureor er chelecha el taem. Sola tia kid a first el call. WFM, ungil tutau. Ungil tutau, teru senators. Alii, ungil tutau. Ai. Di soak el oker, ia, ke mla hang up me a lechub e. Alii. Alii? Okay, a kumdasu e ng mla hang, oh, mla hang up. Mluut el ko, kom call e merekong e meskemam a techall el answer a aika kid el dengua er kemiu, me ng mo sebechemam el mo a kermiu. Ng di Senator Akitaya er chelechang a ngar tia el kmal di mesaod a ikeikid el ureor el mo er a committee er ngii, e ak medengei el uase ng ngar er ngii a rebebil er kemiu a somiu el mo medengei a detail el information el kirel a ikeikid el ureor, me please em call er a 488-4848. WFM, ungil tutau? Ungil tutau el teru el senators. Okay, ungil tutau. Di soak el oker a Senator Akitaya el uase, me ng kmal ouchais el uase sel skidas er ngii, sel committee el oungerachel er ngii, ng mededais a sel a lechub e ng remuul a ikel file el ngar er ngii, ng kora kurrenges, ng kora kmal mededais, ng uaisei. Ka mluut er tia el question er kau? Ng soak el oker a Senator Akitaya el uase sel committee er ngii e ng kuk mla smaod a ikel rokui el resolution me a bills el ngar er a committee er ngii, me ng kmal mededais a sel skidas er ngii. Ng uaisei, e? Oi, ng uaisei. Kmal mesaul a koler e. Yes, ka bo. Kmal mesaul a koler e, Senator, e ng tia el committee, ua el kora kekerei el committee, e klou er ngii a mluut el kirel a tekoi er a youth me a culture. Me aike el mekesai el bills me a resolutions el mla mei a di milkedmokl a urerel e tuobed er a teblel a committee, me ng diak a ureor el ngar er a committee el kudengelii. Unless ng sebechek el mle overlook a kmo ngerang. Oi. A lsekum ng ngar er ngii a bebil er a bills el mla er a committee er ngii el mle overlook, me a lechub e dimlak el mention, e somiu a le mention, me a lechub e ng somiu a losaod, e please em ask. Kom call kemam er a 488-4848, e sola dirk ngar er ngii a temed el sebeched el mo couple questions er a uchei er a bo dongesimer er a program er kid er chelecha el tutau. E solang e kemiu a se kid a schedule er chelechang, domes aika el bek el sils e ng di ngar er ngii a siochel a klukuk a mo guest er kid a Mario Gulibert, e sola e uaisei kid er a next week el all week me ng tirke el lousbech a ngeso, kiriu el call er a obis e sola mengedecheduch er a rechad el olab a mengedecheduch er a email dal e ng oba se kid el schedule, e kmal meseked me ng mo sebeched el ikang, el mo kaodengei er a uase mekera ki mo ngera a kom ousbech me aki mekera ki mo olengeseu er kemiu. Okay, ka deluut el mo er a Senator Akitaya, e sola ka bo dosaod er tia el tekoi er a sewer, okay, a line a mla eko er kau. Ng uaisei, Senator, tia el tekoi er a sewer a meketeketang el doureor er ngii, me kede mlo ngeltengat el mlo sebeched el uker er sel first $16 million el lilengir a administration er a ADB, el mo mekdubech er a Water Sewer Corporation. Me sei milkedmokl el ousbech er a $6 million. Obengkel sel bla kot el application, a president er se er a detuu er tia el beches el government, e ng mla er ngii a belsel Belau el kmeed el 10 el million. Me a president a mle earmark er sel other $10 million el omtechei a belsel Belau. Te kmo el uasei budget, ngerang klen, budget support. E le kid tia el ureor er sel survey el kmeed el ta el rak, e kudmeklii tia kid el ureor er a sewer el mo improve a sewer er Oreor me a Irrai. Me ngak a ulemais el, ngak a ulemtechei er kid er a Senate, ngar er aike kid el prep meetings el obengkel a obis er a Vice President me a ADB. Me kid tia el mlo ngeltengat el sebeched el lmuut el subii sel application er a 28 million el kirel a sewer improvements er a Oreor me a Irrai. Me ng mlo sebeched el ongechii me ng ngar er a House. A mle ta el kumes er a deliberation er a House, e ng ngar er ngii a consensus er tir el valid. Me ng sebechek el appreciate, e ua kora, ng sebechek el appreciate er a position er a rebebil er a members er a House. Agree with them? No. Ak kullii a decision er tir, di ng diak el sebechek el agree er ngii er chelecha el taem. Le ngerang? Sel omesuub a mla er ngii a engineers er a sewer me a water el ngar er a chelsel. Me a design el bla el offer er ngii is the best design for the money available. Sei kid a di soak el dulii. Again, ak kullii a position er a House. Di ng diak el sebechek el agree er ngii as a representative er a buai. Le kede medengei el kmo chelecha el sils a sewer a omaoch el mo er a debel Oreor. Me ak di soak el nguu el mo er sei kid. Oi, sel mla er ngii sei kid el PWSC a mle tiang. Oi. Me te mlo mesaod er sei kid el, le ng klou a confusion er a beluu el uasei, me kom ua 16 million. E le kom mla er a 28 million. Oi, sei. Oi. Me a uchul e ng te mlei, a mle smodii el uasei sel 16 million a mlei, e sel 6 million a mektebechii a corporation, e merekong e ngii a medechel a 10 million, e sel 4 a dilu er a ADB el uasei ng sebechir el oba el mengkad a belsiu me a ngii di el ngerang a kid el uasei a fiber optic, tir a kmal ungil e ng di ngii el harau er ngii. Me te mla meskid sei kid el udoud, mo er a Development Bank, e ng omsa PNCC, e ng purchase er sei kid el cable, e hal kede ngar sei kid el cable, me kuchais el ngar tia el mla er a Guam, me mlengedecheduch er a ngar er ngii a PE el ngklel a Ron Gonzalez. E so happen a ngar er a GPO e run into him, me ak sei, "Hey, Ron, talk to me about this underwater cable." E ng uasei, "Diaz, you can quote me if you want." Ng uasei, "Kemiu a omechar sel cable el ngar er a Guam, el ngelakl er a beluulechab me a Belau el mo er a Huriping. Se mla mo diak lousbech er ngii. At this time e ng ngar er a chelsel a daob. Me ng mla mo kekerei er a Huriping. Me ng dilu, me ng mo er ngak el uasei, sel 4 million er chelechang a mecherar sel already there. Tia dirk ngar er a chelsel a daob, ng diak mo rutech me a diak mo ngitentik er ngii. Kede di tuobed er chelecha er tia el Belau el mechir sei kid, kim di e kiab er ngii, e mechir a Belau a mechir el mo er ngii, se ng dilu el uasei ng ngar er a 275 miles e ng tela er a beluu er a Belau. East of here. I mean, west of here. Oi, e solang e ng uase e kom tuobed el, kemiu me a beluulechab a kot el kmeed el mo er sel cable, me kom tuobed el connect, me a beluulechab a tuobed el connect, e ng that's it, me ng kmal di kedeb a domes er ngii. Kmal di kedeb a domes er ngii. E ng mo er ngak el uasei, tiang a diak el ngar er a warehouse, me a diak bla lenguu el odiu, el omdae er ngii el nguu el mei er a beluu, ng diak, ng medechel er sei. Me sel 4 million a mo pay, e kede own er sei kid, e ng ngar er ngii sel CCCC el corporation el oungerachel er sei kid el cable fiber optic company, el which is ng FSM kid a mo own er ngii, e? Me chelecha sel udoud a mla tuobed e ngii a medechel a 6 million. E kemiu a rirengesii a chairman Yositaka Adachi el governor er a Koror State el ngar tiang, el dmu el uasei, sel 6 million el mle kiram el melai er ngii el omekdubech tia el corporation a dirkak ki mnguu, a ki mo melai er ngii er a March. E ng di sel another 6 million el medechel, el otsurir sei kid el 10 million. Ng uase sei kid er chelechang a ki mo oba el operation and maintain er tia el beches el corporation. Okay, me sei kid a teletelel tia el ureor, me ng mla mo merek sel 16. Sel 28 er chelechang el according to this plan, ng ngar er ngii a kldei el plan el chimo er a 24 million, me a chimong a 33 million, me a chimong a 36 million. E a domes er chelechang a tekoi el advantage me a disadvantage. E a plan 1 a mle uasei affordable, e diak a disadvantage er ngii. Ng di plan 2 el more expensive, me a plan 3 el more expensive, a ngar er ngii a disadvantage er ngii el mo er a environment. Me chelechang sei kid el 24 million, a uchul e ng 24, ng 24 e plus er a 4 million el mo er sel pilot project el bo loruul er ngii er a Irrai. E sel release sei kid, e tirke el engineers a rullii e omes er ngii el uasei, tiang ungil merael el sebechel el denguu el install er ngii er aika el bek el state, e a lsekum ng pass sei kid el pilot project el 4 million a cheral el mo er a Irrai, e sei kid er chelechang a lenguu el mo er a Ngchesar me a aike el bek el state. Okay, me a uchul sei el 28 million er chelechang a dosaod er ngii, ng mo beches, ng mo rullii a completely beches el system er a sewer el mo er a Koror State, le sei a kot el most populated area, e tia kid a ngar er ngii ngike el uasei ng golden goose me a golden egg. Tia kid a lebo er ngii a retourist, me ng kired el make sure e ng kot e kede square away er Oreor, e merekong e merael sei kid el pilot project sel pass er a test me a rokui, e sei kid a bo loba el install er ngii er aika el bek el state. Me di kede er a one, Senator. No. Kot kmal critical. Kot el critical er a tekoi er a protection er a environment er Oreor especially. A chelecha el taem e de reconsider sei application. Le ng diak de sure el kmo se a ADB a sebechel entertain a request er kid er a later date. Oh, I see. Sei a kot el critical el issue el kired el nail er ngii er chelechang. Te bo er a tekoi er a grant. Me ng ngii a tekoi, ika se de longit. Yeah. Kede di melemolem el di me ta er a beluu el mo oingerang. I see. When are we gonna start earning for ourselves? Aika kired el, kid a kired el harau a klengar, expense a klengar er kid. I see. Kede di dependent el mo oingerang. I see. Ngak a soak el mo meringel el oureor e mo sebechek el mechar a kelek a ngelekek me a bechik me a skuul a ngelekek. I see. Ng diak el soak el di me ta er a. I see. Ngak a sal a. Oi. Soad el mo donor. Ng ngar er ngii sel klechibelau. Ng mla mo er sel klechibelau er kid el meringel el oureor e earn er a klengar er kid. Oi. Sei kid a tirke el as a leader, ngak a counter er ngak a leader e senator. Tirke el leader e di mo me ta er a, ka me de bo er a Siabal. Oi. Momdasu a Siabal, sel meskid a chimo el sens er chelechang, di doume ta er a, doume ta er a el mo er tir every day. I see. El ua tia economics er a beluulechad. I don't think so. Oh, ng mla mo kired el di kid el omes a expense er kid, e di kid el mengetmokl. E le te mondai er a mo ongesecheklel a cheral a sewer me a ralm. A cheral a beluulechad a di merael el mong. Te ouedikel. Mo ouedikel kirel. Oh. Sei kid a ongtik. Oh. A techall a ngar er kid er chelechang. I hope e ng diak de miss er ngii. I hope and pray e ng diak de miss sel techall. Sel ureng sel leader er a House el losaod er ngii. E ak uasei, ke mekerang e mesaod er tia el mo er a buai el cheleuid el tekoi. Ng kmal cheleuid el tekoi. A ADB, a Asian Development Bank, el kmal klou a udoud el ngar er a chelsel. Ng di tirkei a every year, e ng season, a project er tir a prioritize. For example, el chelecha el 2012 e kede omes a tekoi er a sewer. Okay, me aike el beluu el ngar er ngii a problem er a sewer a lebo me te investigate e merekong e study el mo, se, okay, tia kid. E a following year e te se, el chelecha kede kuk mo omes a tekoi er aika el port. E a kuk year after, sei kid a se, el chelecha kede mo omes a tekoi er a agriculture. E a kuk after sei kid a se, e le kede kuk mo melekoi a tekoi er a ua environment. Me a uchul me ng kora se, when we gonna see it, we don't know, le ng sel kuk ta el liu er sei kid el window er a tekoi er a sewer, and we're not gonna see this for a long time. I see. Me a uchul kede se ng techelled er chelecha el time. A study me a ngerang me a ngerang, tirka el metekokl el engineers me a metekokl el chad el ngar er ngii a lulemtechei er a House me a Senate a lulemtechei er ngii a Senator Akitaya. E brief er kid, me kemam a brief, we know what we want. Ng di sel kid el uasei a ki mo er kid e ki mo suub er ngii a sel detobed er sel window, alta kede mo nguu, ng di kmal meketeket el taem e kid a chemaot aika el mekngit el bau me a rokui. E diak dodengei el uasei kede mo nguu er oingerang. So please, help us. Let's think. Let's work together. E sola bo lak do kora politics er tiang, tia diak el klekool, e tia involve a health er a rechad me a rengeleked me a beluad. E sola bo dekaingeseu e denguu el okengelii me lorael. A dang. Kid a kmal mle ngelakl e Senator e. Diak a problem. Okay. Kmal mesaul di, a uchei er a closing, tirke el obes e soak el di mo mention el kmo sei a renguk me a uldesuek a obengkem er a chelebengelem er a mera el mei el ruul Sunday. Dirrek el mo lotkii a sechelik e obekuk er a Sechewas. Me tirke el mechas er a Ngerbeched el dirrek el chelebangel a ngelekir el mo tuobed er a chelecha el Sabadong. Oi. Me a dirrek el a Sechewas er chelechang a obekul a mo tuobed er a Sabadong, uaisei. Uaisei. Kem er a Melekeok, oi, kmal betok aika kid el kemeldiil e aika diak de plan. Uaisei. Kid el rokui a di mo er ngii. O, ng diak de plan aika el uasei te mengiil el mo temel a sengkio me a lechub e ng campaign e mad, kmal diak de plan aikang. Uaisei. O, oi, me kede kmal di a campaign a merael, me kid a melemolem el kaubltikerreng, e kasebechakl e kaingeseu er a meklou me a mekekerei, le kid a kmal mekesai el chad e kekerei a beluad, me a lak doaisei me ta er a besul. Le bo de chad me a bedengel me a chad me a bedengel, e ng te betok a mo sel milekoi er ngii a Frank er elii sel uasei omerael ked e. O, tirke el mesisiich a ochur me te merael el mo chengelakl er a ked el bo metengel, e tirke el di ngar tia el diak a sebechir el merael, tirke el mad el diak a sebechir el chengelakl. Ng di kede mo kaiuereked er ngii me a chetakl e kaingeseu er a meklou me a mekekerei, e sola ngii a ungil merael a beluad. Bo lemeklou a rengmiu, bo lungil a rengmiu, administration a ungil merael, kid tia el omes er a ngar er a, mla mo ngar er a 44, 45 million dollars er chelechang a soiseb, me ng buai pass er sei kid el projection er a 2012, me ng sei kid el domekedong e se ng surplus, ng diak dula se ng derengel a udoud, me ng sebeched el merous er ngii el mo er a rebek el chad, ng diak. A projection er kid a mla er sei kid el ochur e ng chengelakl er sei, me sei kid el dula se ng udoud el dimlak de chitii, sei kid a bo doba el pay aike el kot el meklou a ultutelel el lak de take care e metacherbesul. Kid tia el chelebangel er a embassy er kid er a Siabal el dirrek el due for payment a dang. Me ng becher a government me lolemolem el ungil merael, e kemam el kuk meruul a llach, ki meruul a llach, e kim support er a government, me bo lsebechel a government, e tia government er a rechad me a beluu er a Belau, government er a beluu er a Belau, me a lak de kudmeklii el mo ungil, e kid el rokui a mo suffer. Okay, me ng tia kid er chelechang el mera el mla mo ta el sikang me a 15 el bung, ki mengedecheduch, e sola e ng di soak el nguu a line el nguu msa guest er kid, el Senator Regis Akitaya, e ng sebechel el mong el lmuut el mei, me a di mo er a schedule er ngii. E sola me a lsekum ng lmuut el mei, mo er ngii a temiu el oker a ker, e kom oker er ngii. Me a kulturk er kemiu e knguu a mic el nguu msa Senator Akitaya, me bo ldukl el mechell, e sola e longsim er a program er kid. Me a dalo uaisei, kmal mesaul e Senator Diaz. Me ak nguu tia el techall el lmuut el mereng a suliu a rechad er a Belau el rokui el omes er tia el TV. I hope e a tekoi el bla kdung el ngar tiang a bleketakl, ak blechoel el oureor el keeping in mind me se ngak a omtechei er a rechad er a Belau el rokui. Me ak mlo meringel el oureor e mla otobed aika kid el sesei el uldasu. Me aike el ureor el mla er a committee a milkedmokl e tuobed, dimlak a chimo er ngii el mo medechel. Me ng di mo er sei kid. E ak kureng er a kmal ungil sils me a bright future me a rechad er a Belau el rokui. Senator Diaz, kmal mesaul er tia el techall.